Greater Tipraland buphuru mannai? Ani biti katolo joto lamsoko, hwnkhe taisa norok bai kok thaisa salambai ma phaikha, hwnkhe norok kaham da tongbai, ang kha kao norok joto kaham no hinwi, angbo kaham no, hwnkhe Sir David Murasing aswk watwi ni jora no, watwi no watwi hinya no bo aswk khe Agartala ni jimi tabuk Kumarghat jora soikha, hwnkhe tai Sir Animesh Debbarma bo aswk watwi no watwi hinya no bo Sir David Murasing no logi rina bagwi phaikha, hwnkhe tai Tiprasa rok, Tiprasa rok je chini Tiprasa rokni accord no, chini manthai tonthai ni bagwi Tiprasa rok bo khatung khaja khe no logi ri tongo, hwnkhe Sir David Murasing tabuk lathi bukur rok kugui paikha, tai bo aswk khe chaitogwi tongo, naidi bini video no ang chaya sak phunugwi tongnai. যাত্রা দলে দলে যোগ দে। ডেভিড ভাইয়ের যাত্রা দলে দলে যোগ দে। Tini chini mwchang David Murasing Agartala থেকে দিল্লি পর্যন্ত পদযাত্রা khaimani mul uddesho wngkha Tiprasa rokni manthai, chini naharmung, Bharatborshoni Pradhan Mantri ni thani bo twi dabi janoknai, jetani chini accord rok tabukbo naijakya kho, direct funding tangwi wngya, chini Greater Tipraland buphuru mannai, o somosto dabi no twlangwi mwchang David Murasing Pradhan Mantri Narendra Modi ni thani thangwi. Ebong mo andolon somosto bhabe naikhe omo democratic movement, omo kuno jati, kuno dhormo ni birudde ya, Tiprasa rok thangnani bagwi David Murasing mo yapri sekha. Ebong ang ekjon o hani borok wngwi David Murasing ni mo chobao ani support tongo ebong ani prarthona tongnai. Chini bwkhani kokno Deputy Ganasi podojatra khlai Delhi o thangwi Pradhan Mantri ni thani bo sawi manthangnai. Mo podojatra o ongshogrohon khainani uchit ebong jara doctor rok, engineer rok, chini jara tongnai rok, bishesh bhabe doctor rok bini health porikha nirikha khaina dorkar. Jara kwrwng rok borok bini blood pressure bo halogo tong, karon tini prai 5 din ni mathai bo Koromchora par wngwi tabuk Betchora bwkhago thangwi tongo. Oro phai sok paikha Tripura par wngnani tei hoitoba 1 ba 2 din nangnai. 180 kilometer jodi 7 din nango hwnkhe 2500 kilometer himnani bini koi din nangno chwng andaj khainani dorkar. Mo movement kuno sadharon movement ya, hajar hajar borok nongkhorwi movement khaiman khlai phano bini o movement belai kwrak.